Áfram höldum við með föstudagsþáttinn á N4 og nú eru það sumardrykkirnir. Þeir eru komin til mín, hann Jóhann Stefánsson og Ingibjörg Bragadóttir. Þið eru nýr eigendur af Múlabergi hérna, Hotel Kea. Velkomin. Já, takk fyrir það. Þið eru fleiri sem voru að taka yfir reksturinn? Já, þetta eru þrenn hjón. Þrenn hjón? Já, eða þó þessu kannski ekki gifta, þá eru göllum ykkur hjón. Já, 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 já. Og voruð bara að taka yfir reksturinn á veitingastæðinu þá og barnum? Já, allri veitingadeildin í rauninni. Veitingadeildin í rauninni. Já, sem nokkuð stór, þannig að ok. Já, og það þá allar veislunar líka og allt eða hvað. Jú, jólahlaborð og ársatíðir og leina. Nó að gera. Já, maður vona það alveg. En þetta svolítið magna, því að nú sumarið alveg komið í blússandi gang og þá langar manni eitthvað svalandi. Og þú varst að töfra fram hérna æðislega drykki Ingibjörg. Takk fyrir það. Aðeins segja okkur til dæmis, hvað ég að drekka hér núna? Þú ert að drekka kokteil sem að við settum á nýja seðilin okkar og fengum kokteil sem heitir Pineapple Mule. Mm. Moská Mule búin að vera mikið svona að slá í gegn hjá Íslendingum. Já. Og þannig að við gerðum bara svona óáfengan Já. Sem er í rauninni bara ananaspúra, læm og smá sykur mm. og engifebjór. Mjög auðvelt að gera bara skell í heim. Og þá óáfengur engifebjór? Já. Já. Þetta heitir í rauninni bara engifebjór út af... hvernig hann er framleitur sko en hann er ekkert áfengur eða neitt svo leist og hann heitir bjór og þetta er svona fjölskyldu var drikkur tilvalinn á pallinum já og nákvæmlega og hvað er svo Jóhann að drekka? Hann er bara með hann klassíska mojito hann dettur aldrei út í sko hann er jarðabera mojito samt. Já, jarðabera, bara til þess að breyta aðeins til sko þá smá skrutt og þá er næsta spurning, hvernig gengur út á pallinum hjá okkur annar fyrir utan? Það er búið að vera bara mjög þétt settur alveg frá því að við opnum sko. Já. Það er hérna alltaf búið að vera svo gott Já. Að maður er bara í því að bera út fleiri borð og stóla og til þess að reyna að koma allir fyrir. Og hafa verið að vísa fólki frá? Við höfum þurft að vísa nokkrum frá, já. En hérna, en fólki yfirleitt bara býðu þá inni eftir að losna út til og hérna, jú, það leggur alltaf á sig fyrir sólinn sko. Og það má vera þarna til klukkan 11 á kvöldin eða eitthvað. Já, það er nú bara samkvæmt lögum í dag. Hámark til ellefu. Fólk fyrir ekkert að færa sinn eftir kvöldmat, það bara að sitja þarna, það ekki? Það Jú. Bara sól. Kvöldsólin. Hún er þarna einn, kvöldsólin. Þetta er eiginlega alveg, allan opnulega tíman er sólin þarna, sko. Já, þetta er bara mjög heppilegt. Þetta er fallegast á bæjarins, er alltaf sagt. Gaman að keira þarna framhjá, það er bara alltaf líf þarna einhvern veginn. Já. Stuða stemming. Og þessa drykki bjóðu upp á þar. Já, okkur finnst rosalega mikilvægt að bjóðu upp á óáfengt líka fyrir þá sem að eru ekki, vilja ekki áfengja ósvoleiðis að það sé ekki bara gos í boðið, þannig að við erum alveg með fjóra kokteila núna óáfenga á seðli og ætlum svo að bæta við okkur bara þegar Þessa tvo eru við með og hvað aðra? Við erum með eitt svona passion fruit og eitt svona kaffi rjóma kokteil. Rjóma vel. Já. Og þetta er náttúrulega bara, hefur fjölskyldun er að mæntarlega sem að mæta þannig að þetta er ekki bara fullari fólk eða eitthvað? Allir aldrei sopa sko. Já, já, sérstaklega við daginn og á seinni partinn. Hótelgestir og svona líka og þannig að það er allur gangur á því, sko. Frábært. Og á maður þá vona einhverjum nýjungum svona þar sem þeir eru nýttekin yfir, eru þið með rosa plön eða? Við erum svona allavega í bili, bara svona að komast í gegnum sumari og traffikina. En hérna við erum alveg að hugsa svona einhverja breytingar með haustinu. Já. Það kemur í ljós. Kemur allt í ljós. Tóku nýja rétti, bara örfáa í byrjun, einfölduðu matseðilin pínu. Með samt markmið í haust þá er hún svona hún er verið ekki umturna, það er svona aðeins Hvað er svona að breyta því sem vel er gert? Hvað segir við? Það er óþarf að breyta því sem vel er gert Hvað er svona vinsalast á matseðlinn á Múlabergi? Ætli það sé ekki sko galló í hambúrgerin og það sé bein samkeppni niðri Já, þá, hérna. Nei og svo eru líka svona aðri réttir eins og við erum með fingerfood sem er svona litlir réttir margir saman Gaman að deila og smakka á Já, gott fyrir valkveð og svona geta fengið nokkra litla réttir Ég tengi mjög vel Það ekki Þetta er mér upp og hals val núna þessa dagana fara eitthvað svona smakka margt Nákvæmlega, þannig að það er svona kannski Og svo er lambi og nauti, það stendur alltaf fyrir síðan Það klikkar aldrei Naut og bennin á Akureyri, það verður að vera sko Takk kærlega fyrir að koma í fyrsta dags þáttinn og kynna þessa nýju drykki fyrir okkur og bara gangi ykkur vel í sumar og skál. Takk fyrir að fá okkur. Skál.